Motswasetlhabelo yo mongwe gape wa loso le le tlhodilweng ke tirisodikgoka kgatlhanong le basadi. Matlala Moahlodi o boleilwe setlhogo fela fa pele ga lapa la kwa gabo. Ke bone motho a tuka la ntla ka boela go jareteng ka gelela metsi. Then I decided gore nka se kwa ke le one e be ke go tsosa mosadi le ba. E ba ntara a re tsose dineiba. E ke tsosa dineiba ke ba ra re go fale. Ke bone motho a tuka o etse fale wa tuka. I saw a man a double up from ka go saiteng ya go bomonyana wa tsena ka strata ba tsamaela the other direction, but I couldn't identify him, but ona mpeta ka height, so because ne go le lefitshwana, so that thing ing affectile thata. Baagi ba re ditiragalo tsa tirisodikgoka kgatlhanong le basadi e setse e le selomodiro mo kgaolong eno. Basadi ga re ikutlwe re le safe le se ka gore le ba nnang le sebete go reporta ko police stationeng ya rona ba na le mono wa gore tsamang lo buisana ke partnera ya gago ga a tshwara o tlo phela ka eng. Yaanong basadi setse ba tlwaetse gore go a tshwana le ga re ka re bula di-case. That is why ba didimala le ka dio tse di masisi ba swela ka tsone mo tharing. Re lemogile gore ntho ya GBV e ntse mo kostere ga re na le case re lemo gona ene ya gore motho visit na le case tse dintse di leng outstanding a case gore go na le mme mongwe gape o tshwanetse re go mo check o ile gore o tsentswe mollo le gala ka mo phateng ya bomme ya sasadi. Re na le case go mme o ile gore o go sepetlele gona nonyana o ile gore o tlhabile ke monna ke GBV mme o la botshelo ba re community re utlwe botlhoka se sa se ga se re se tlhoka re go bor banna ba pleke rena mone ba change botshelo bone. Ba lelapa la Moahlodi ba re ga ba tshepe fa tiragatso ya bosiamisi mo kgetseng eno e tla le re boikhutso mo meweng ya bone. Ga se se diragala bipele se diragala ke ga ke bua le badiri ka nna ke re ba tlogele gore ga bana le di-girlfriend be ba di bola ka nte go tla diragala ka ko nna se se ngudisang botlhoko ga le gore ja system ya rona e siame nke be ke re no wa kwa wa go kra punishment ke sona se se ngudisang botlhoko ra no ga ya kwa Molatofadiwa Sipho Sibanda o solofetse go tlhagelela gape kwa kgotlatshekelo ya magistrata wa Koster ka Labobedi wa beke e tlang. Sentle English, SABC News, Koster.